Oke, balik lagi bersama saya di channel tutorial video cara. Kali ini saya akan menunjukkan kepada kalian untuk menambahkan font pada aplikasi PixArt. Oke, di sini yang kalian butuhkan yaitu sebuah font. Di sini saya sudah mendownloadnya. Oke, langsung saja kita ke tutorialnya. Pertama-tama di sini kita akan mengekstrak filenya menggunakan aplikasi ZA Silver. Oke, langsung saja kita buka aplikasi ZA Silvernya. Kalian cari fontnya, lalu kalian pilih ekstrak di sini. Nah, jika sudah, kalian buka fontnya, lalu kalian langsung ke aplikasi PixArt-nya. Langsung saja kalian buat sebuah ukuran atau sebuah polosan untuk menambahkan tulisan. Oke, di sini saya misalnya menggunakan foto yang ini. Cara menambahkan fontnya cukup mudah. Kalian scroll saja di bagian bawah sini ke arah kanan. Kalian pilih teks. Kalian tulis saja terserah. Jika sudah kalian centang, lalu untuk menambahkan fontnya caranya di sini kalian pilih tik tanda panah tadi, lalu kalian pilih huruf saya, lalu kalian pilih tambahkan font, lalu kalian pilih font yang tadi kalian ekstrak. Oke, maka font sudah ada di aplikasi PixArt. Tinggal kalian pilih dan kalian centang. Lalu di sini kita akan mengecek fontnya apakah sudah tertambah di aplikasi PixArt. Nah, bisa kalian lihat fontnya, maka otomatis akan masuk ke aplikasi PixArt secara permanen. Oke, jadi seperti itulah tutorialnya. Sekian video tutorial kali ini, semoga bermanfaat dan semoga membantu. Sampai jumpa di video yang lainnya.